Llwglyd yma a dyma mae'n crafft... Dyma fel 13 fedfi. Sori ond. Sy'n ni'n mynd I gysi. Hello, this is Stumpy and welcome to a Minecraft. Sorry, hwnna di. Ac fi Stumpy Longnors. Wel, dyna beth mae'n dweud. Hello, fi Stumpy and welcome to Let's Play Video. Dyna beth mae'n dweud bob un episode. Hello, fi Stumpy and hello, this is Stumpy and welcome to a Minecraft Let's Play video. This is a boring. Dyna beth mae'n dweud. Bobbin. Oh. Fel edrych ar hyn. Dwi'n rhoi fy benwl I yn chwyneb chi. Dwi'n benwl I yn fy wyneb chi. Dwi'n rhoi fy benwl I yn fy wyneb I. Dwi'n rhoi fy benwl chi yn fy wyneb chi. Os ydych chi'n edrych I top yn y chwith, fedrwch chi weld person union o'r un I peth a fi o'r ffrant. Ie. Wan os ydych chi heb weld yma fy cyn bo hir fi fy peth lliw. Dwi'n meddwl fyswn I farw ffryd. Yes. Rhan siŵr o fod mae di seithi. Os ni ffindio ci, cawn ni dewin dwl yn ôl. Achos fe fi dysgu dwi'n cola melyn ymlaen arno fo. Ai, dal yma'n dewin dwl. Effa'n gweld beth sy'n bama. Beth sy'n bama? Twll? Heiarn. Dwi'n poeni os gen I ddigon hwn efo cannoedd. Pwy sy'n deud os ydy? Neswn ni di fydda I droi. Iawn. Be na? Ydy. Yr fideo yna. Neu setio bethau yn arbennig. Iawn. Lle mae'n 3 munud I mewn, a 44, a 45, a 46. Fydd 40 bethau. Hwna, nes I jyst ni bom. Edrychwch, dwi'n switcho nôl ymlaen. Gam y Os da chi heb clywed, dwi Llew Llwglyd. Gallu beatboxio sef rili, neu 2 sŵn ar yr un pryd. Dyna be Mam yn dweud fo fi'n gallu beatboxio sef wneud 2 sŵn ar un pryd. Be mae chwaer fi'n dweud ydy fo fi'n gallu ni sŵn sori gwynt gwirion. Ond I baid hwnna, dyma hwn dio. Nom.
Nom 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 nom. Hwna oedd enw beatboxio. Jyst mynd i neu hyn. Wedyn, jyst mynd i roi hyn ag dwi'n mynd i wneud hyn efo fy bloc. Bicell. Na. Bo fi'n testio fallan cyn neud o. Pidwch poeni. At y goedan yma iawn, dwi'n mynd i baratoi'r surprise off y fideo. Dwi'n mynd i... Iawn, dwi just... Sori. Nes i'n hofio fod y fideo mlaen. Sori!